4 vediamo se riusciamo attenzione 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 gg 5 4 con calma raga con calma con calma 4 3 2 1 momento via davide mani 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 gialla buonanotte l'ultimo scusami lala 835 pro stroket ci proviamo raga ci proviamo ci proviamo davide stiamo facendo una figata il cast the money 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 l'ultima ho fatto un picco incredibile a mezzanotte amen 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 do you listen me amen what are you doing what are you hey amen amen i try to kill you i kill you i kill you i kill you i kill you si ma lui è ovvio che è inglese oh yeah yeah sto camilla banana con cazzo foro aspetta listen me listen me listen me man listen me listen me we must listen me we must to go until the tower okay we need to destroy till the tower aspetta un attimo aspetta yoko poco ma foco aspetta un attimo we must to go until the tower you are on streaming now aspetta suca banana aspetta un attimo one man no suca please suca banana aspetta one minute we must here here we must suca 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 aspetta suca avute si hubida suca vini qui lini qua suca vini qui suca oh vini qua suca vini qua here here vi distruggiamo la distruggiamo la questo here we must destroy stress we are on streaming per youtube man che direette Ghiatti il tettawer Succa, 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 succa Ah, io non lo posso dire, ok Sì, Ghiatti il tettawer Dai, dai, dai Non ti prendere gli acidi cinesi che fanno male Ghiatti il tettawer Succa, ok, ok, ok Pizza e mandorle in Italia Ma tu ce l'hai con loro o ce l'hai con noi? Succa, succa, aspetta un attimo Succa, succa, aspetta un attimo Ragazzi ti fa morire Succa, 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 succa Aspetta No, succa, tanto che poi piace troppo No, secondo me ha capito che di che mi succa No, succa, ascoltami Vieni qua Destroy Tilted Tower Destroy, destroy Tilted Tower Zio Destroy Here Destroy Tilted Tower Dai, non fare il succa, succa Destroy Tilted Tower Aspetta un attimo Aspetta un attimo You are on streaming man 300 people You are streaming man 300,000 succa 300,000 succa Yes Come here Destroy succa Destroy here Destroy here Aspetta No, dai, dimmelo You are on YouTube In streaming man You must destroy Tilted Tower Come 300 succa Ma tu No succa Mi dispiace che c'è i problemi SììììììiiiììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììINDìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììnozz